أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Muslimin muslimat yang muliakan, kita sedang berada pada permulaan Ramadan Al-Mubarak, bulan yang sangat mulia, bulan yang dicita-citakan dan diinginkan oleh orang soleh. Kalau kita perhatikan sikap golongan salihin yang terdahulu, mereka ini bila dekatnya menjelang Ramadan, mereka sudah merasakan kehangatannya. Mereka sudah pun merasakan keinginannya untuk menghadapi Ramadan. Sehingga kita sedia maklum di antara mereka itu, ketika mereka berada pada bulan Rajab lagi, mereka sudah berdoa kepada Allah supaya diberikan keberkatan pada bulan Rajab, bulan Syaban, dan dipanjangkan sehingga disampaikan kepada bulan Ramadan. Demikianlah sikap para salihin yang terdahulu. Mereka sangat berkeinginan untuk menempuh Ramadan Al-Mubarak. Dan ternyata bahawa sikap ini adalah hasil daripada keimanan dan keyakinan mereka terhadap Allah Subhanahu wa taala. Berarti berkemungkinan juga pada setengah golongan di antara kita mungkin akan merasa keberatan untuk menghadapi Ramadan Al-Mubarak ini. Merasa keberitan, merasa kesukaran dan sebagainya. Mungkin kadang-kadang timbul juga perasaan ini. Jadi semua ini adalah bergantung kepada keyakinan, bergantung kepada kepercayaan dan keyakinan seseorang itu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Keyakinan yang kukuh, yang teguh akan menjadikan seseorang itu merasa senang hati, sangat bergembira dan sangat menunggu-nunggu kedatangan Ramadan Al-Mubarak. Malah sebaliknya, apabila kalbu kita dihinggapi pelbagai penyakit-penyakit, nifak dan bermacam-macam lagi lah sifat-sifat mazmumah yang bersarang dalam kalbu kita ini, itulah yang menjadikan kita merasa sukar, merasa beban berat untuk menghadapi Ramadan Al-Mubarak ini. Muslimin muslimat yang dimuliakan, apa rahsia yang ada pada Ramadan Al-Mubarak ini yang menjadikan salafus salih, golongan muslimin yang salih yang terdahulu itu sangat merinduinya? Sudah tentu sesuatu yang ditunggu-tunggu, yang dicita-citakan, yang dirindui itu pasti ada keistimewaannya. Pasti ada kelebihan-kelebihan tersendiri yang menghendaki seseorang sangat berkeinginan untuk menghadapinya itu. Antaranya ialah pada bulan Ramadan ini, seperti yang sedia maklum, kita sebagai umat muslimin diperintahkan Allah supaya melaksanakan amal ibadah puasa. Amal ibadah yang kalau kita lihat dari segi pelaksanaannya itu memang adanya unsur-unsur yang menekan nafsu kita, yang membebankan nafsu kita, yang menyusahkan nafsu kita, yaitu
kita dihalang daripada makan dan minum, berkedudukan dan juga perkara-perkara lain yang boleh membatalkannya. Kita dilarang daripada melakukan semua ini. Dan kalau kita lihat dari sudut ini, pasti ibadah puasa itu menyusahkan, menjadi satu tekanan kepada nafsu kita yang memang cenderung untuk makan, cenderung untuk minum, cenderung untuk berkedudukan dan sebagainya. Maka di bulan Ramadan kita dihalang daripada semua itu dalam tempoh kita melaksanakan ibadah puasa Ramadan ini. Namun kalau kita lihat dari sudut yang lain, dari sisi yang lain, dan sudut inilah yang menjadikan salafus salih yang terdahulu, mereka itu merindui untuk menempuh, untuk menghadapi bulan Ramadan ini. Maka sudut-sudut inilah yang sepatutnya kita bersama-sama untuk kita kongsi. Mudah-mudahan menjadi dorongan kepada kita untuk kita merasa suka, merasa gembira untuk kita menghayati Ramadan Al-Mubarak ini. Maka di antara sudut itu ialah nilai amal ibadah puasa itu sendiri. Kalau kita lihat dari sudut nilaian ibadah puasa ini, kita dapat lihat di dalam apa yang dijelaskan di dalam hadis Nabi SAW. Apa yang dijelaskan di dalam hadis Qudusi. Allah berfirman, setiap amalan manusia itu, kullu amal ibni Adam lahu illa siyam. Setiap amalan manusia itu adalah untuknya, yakni dinisbahkan kepada manusia itu sendiri sebagai orang yang melaksanakannya. Illa siyam, kecuali puasa. Fa innahu li wa ana ajzi bih. Sesungguhnya puasa itu adalah untukku dan akulah yang akan membalasnya. Akulah yang akan memberikan balasan ganjaran terhadap amalan tersebut itu. Apa erti semua ini? Pertama sekali, amalan-amalan manusia ini dinisbahkan kepada manusia itu sendiri sebagai orang yang melaksanakannya, kecuali puasa. Sekalipun puasa ini juga merupakan amalan yang dibuat oleh manusia itu, tetapi ia berdasarkan apa yang dijelaskan di dalam hadis itu, ia dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Para ulama menjelaskan penisbahan ini menunjukkan kepada kemuliaan, litashrif, untuk menyatakan kemuliaan amal ibadat puasa ini, sehingga ia dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu satu yang pertama. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam hadis Qudusi ini, wa ana ajzi bih, dan akulah yang akan memberi ganjaran kepada amalan puasa itu. Dengan erti puasa ini tidak ada ganjaran yang dihadkan, tidak ada had pada ganjarannya itu. Kalau orang bekerja kok, gajinya itu gaji yang tak ada ukuran. Demikianlah puasa ini, ganjaran yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu, dia tidak ada ukurannya itu. Dia tidak ada harga mati dia. Dia tidak ada gaji tetapnya. Dia tidak ada ganjaran yang ditetapkan untuknya. Dan ini boleh saja berganda-ganda menurut apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dari sudut inilah yang menjadikan salafus soleh, mereka itu sangat bergembira untuk menghadapi bulan Ramadan, bulan yang padanya difardukan kepada umat muslimin untuk melaksanakan ibadah puasa yang nilai ibadah itu sangat mulia sekali, sehingga ia dinisbahkan kepada Allah dan ganjarannya itu tidak dihadkan menurut kehendak Allah Subhanahu wa taala yang akan memberikan ganjaran balasan kepada orang-orang yang melaksanakannya. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala menerusi lisan Rasulnya menjanjikan suatu kelebihan yang besar kepada orang yang menghidupkan bulan Ramadan ini, yaitu menghidupkannya dengan ibadah puasanya dan menghidupkannya dengan qiyamul lailnya, dengan melaksanakan ibadah-ibadah solat malamnya, solat tarawihnya, di siang hari berpuasa, di malam hari bersolat, dengan solat-solat yang tidak dilakukan pada bulan-bulan yang lain. Nabi SAW bersabda,
man shoma ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Sesiapa yang berpuasa Ramadan didorong oleh dorongan iman dan didorong oleh keyakinan, didorong oleh harapan, didorong oleh perkiraan, perhitungan, yakni penghayatannya, maka diampunkan segala dosa-dosanya yang sudah lalu. Demikian juga dalam riwayat yang lain, man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Sesiapa yang mendirikan malam Ramadannya, yakni menghidupkan malam-malam Ramadan itu, maka terampunlah baginya dosa-dosanya yang sudah lalu. Para ulama berkhilaf dalam menyatakan dosa apakah yang termasuk dalam pengampunan ini. Apakah dosa-dosa kecil ataupun termasuk juga dosa-dosa besar. Seperti yang saya nyatakan tadi, ulama berkhilaf dalam perkara ini. Ada di antara mereka menyatakan termasuk semuanya, dosa kecil dan juga dosa-dosa besar. Sekalipun ada di antara segolongan mereka itu yang menyatakan dia hanya melibatkan dosa-dosa kecil saja. Maka terserahlah. Yang penting orang-orang yang menghidupkan bulan Ramadan dengan ibadah puasanya dan dengan malam, dihidupkan malamnya dengan solat dan sebagainya itu, dia dijanjikan Allah Subhanahu Wa Taala dengan pengampunan. Dengan harapan mudah-mudahan mencakupi segala dosanya, sama ada dosa kecil ataupun dosa besar. Muslimin muslimat yang dimuliakan, ini juga merupakan antara sudutnya kenapa salafus soleh sangat merindui bulan Ramadan ini, kerana kelebihan-kelebihan ini. Selain itu, antara ciri khas yang ada pada bulan Ramadan ini yang tidak berlaku pada bulan-bulan yang lain, iaitu penghalang yang menghalang seseorang daripada ibadah itu menjadi terbatas. Ada dua penghalang besar yang menghalang dan mengganggu ibadah kita. Pertama sekali, nafsu yang buruk, yang mendorong, yang cenderung kepada keburukan dan kejahatan. Seperti yang difirmankan Allah di dalam Al-Quran, innan nafsa la'ammaratun bisu'. Nafsu manusia ini secara umumnya itu memang cenderung, mendorong, tertarik, terikat dengan perkara-perkara yang buruk, perkara-perkara yang keji, perkara-perkara yang dilarang oleh syarak. Yang kedua, yang menghalang manusia daripada ibadah ini adalah setan, yang merupakan makhluk ciptaan Allah yang diciptakan memang ditetapkan pengganggu kepada manusia ini, mengganggu ibadah manusia. Gangguan yang sangat jelas, yang sangat ketara, yang tidak ada kesudahannya selagi manusia masih hidup. Allah berfirman mengenai syaitan ini, innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuhmu yang sangat jelas, yang sangat ketara. Jadi dua inilah yang selalu mengganggu ibadah manusia sehingga tidak terlaksana. Yang terlaksana ibadahnya itu diganggu lagi sehingga tidak sempurna. Yang terlaksana ibadahnya sekalipun tidak sempurna, diganggu lagi sehingga tidak diterima. Demikianlah dua makhluk ini, nafsu yang besaran dalam diri manusia dan setan yang diciptakan Allah, yang berkemampuan mendekati manusia dan memasuki diri manusia menerusi saluran pembuluh darahnya itu. Dua makhluk ini sentiasa mengganggu manusia. Maka di bulan Ramadan kita telah diberitahu oleh As-Sadiqul Masduq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa Nabi menjelaskan apabila datangnya Ramadan ini, futihat abwabul jannah wa ughliqat abwabun nar wa sufidatish syayatin. Bila masuk saja bulan Ramadan, pintu-pintu syurga dibuka, pintu neraka ditutup dan syaitan-syaitan itu dibelenggu. Apa arti semua ini? Yakni bila masuknya bulan Ramadan, dibuka pintu syurga dengan erti amalan-amalan yang mendorong manusia, yang menjadi sebab manusia itu, yang menyumbang kepada manusia mendapat ganjaran syurga itu terbuka luas. Demikian juga perkara-perkara amalan-amalan yang menyumbang manusia kepada pembalasan neraka itu agak sempit dan tertutup. Kemudian Nabi menjelaskan wasufidatish syayatin,
dan syaitan itu dibelenggu, diikat. Artinya syaitan ini tidak berfungsi. Kerja aslinya itu menyesatkan manusia, mengganggu manusia dari seluruh aspek kehidupannya. Dengan segala cara, dengan segala teknik, dengan segala kepakaran. Itu memang tugasannya, itu memang kerjanya. Semua fungsi-fungsi ini terhenti di bulan Ramadan. Berarti orang yang beriman ini mempunyai motivasi yang kuat untuk beribadah dan kurangnya gangguan. Kalau ada pun pada waktu itu gangguan terutamanya daripada nafsunya sendiri ataupun dari kalangan manusia-manusia yang sudah pun terpengaruh dengan pengaruh-pengaruh kesaitanan ini dan menghalang manusia daripada ibadah. Jadi penghalang besarnya itu sudah tidak berfungsi kerana dijelaskan dalam hadis. Sekalipun ulama berkhilaf dalam menyatakan setan-setan itu dibelenggu apakah melibatkan kesemuanya atau hanya melibatkan kepala-kepalanya sahaja, maka itu menjadi khilaf di antara ulama. Yang penting bahawa mereka ini dihalang daripada fungsi utamanya itu. Maka dari sudut ini jugalah yang menjadikan salafus salih, mereka itu sangat berkeinginan, sangat rindu untuk menghadapi bulan Ramadan kerana mereka mendapati pada bulan ini ruang untuk mereka mengabdikan diri kepada Allah itu terbuka luas, dan yang mengganggu, yang menghalangnya itu agak sempit, agak kurang, sehingga ibadah mereka ini menjadi lebih baik, menjadi lebih teratur, lebih terurus dan lebih bersih untuk mereka hadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir untuk saya jelaskan pada kali ini ialah pada bulan Ramadan juga adanya satu malam yang kita kenali sebagai malam Lailatul Qadar. Malam yang dinyatakan kelebihannya oleh Allah di dalam Al-Quran, yang mana satu malam Lailatul Qadar itu menyamai 1000 bulan, yang kalau kita kira puluhan tahun. Jadi kita ini sebagai umat manusia, bukan saja umat Nabi Muhammad yang umurnya pendek, yang Nabi kata a'maru ummati baina sitin wa sab'in, antara 60 hingga 70 je umur kita ni. Itu ghalib. Hak lebih tu banyak ekstra dah, banyak bonus dah tu. Jadi umur ghalib ni antara 60 tahun lebih, begitu je. Itu umur umat Nabi Muhammad. Berbeza dengan umat yang terdahulu, umat Nabi Nuh 1000 tahun, ribuan tahun. Dan kita sangat pendek umurnya. Bukan sekadar umurnya yang pendek, tetapi amalannya pun kurang. Keburukannya pun banyak, kejahatan bersambung-sambung, bertindang-tindang, banyak kesilapan, banyak kekurangan, kebaikan kurang, amal soleh kurang. Itu sifat kita. Jadi salah satu kelebihan yang dikurniakan Allah kepada kita ada pada bulan Ramadan, iaitu pada malam Lailatul Qadar. Sekalipun tidak ditetapkan, tidak dinyatakan secara jelas bila waktu Lailatul Qadar ini, tetapi diberikan spesifiknya pada 10 hari terakhir bulan Ramadan. Dan di dalam hadis yang lain dispesifik lagi pada malam-malam yang ganjil pada 10 hari terakhir Ramadan. Jadi sempit dan ruang kita untuk mencarinya itu, kita lebih berkemampuan untuk mencarinya. Apa yang jelas adalah nilaiannya. Satu malam itu digandakan dengan 1000 bulan. Jadi kita yang umur pendek ini, yang banyak kekurangan, banyak kelemahan, yang kurang amal ini, maka itulah kesempatan kita untuk menampung kekurangan-kekurangan kita. Dosa kita yang banyak, kesilapan kita yang banyak. Mudah-mudahan di malam itu kebaikan kita yang kita lakukan itu digandakan Allah. Istighfar kita mustajab, doa kita diperkenankan mudah-mudahan. Maka demikianlah, dan banyak lagi lah elemen-elemen lain yang menjadi keistimewaan Ramadan ini, yang elemen-elemen inilah yang menjadikan salafus salih, mereka itu bersikap sangat merindui untuk menghadapi Ramadan. Dan apabila berakhirnya Ramadan, mereka menghadapinya dengan penuh kesedihan dan penuh harapan supaya dipanjangkan umur untuk disampaikan pada bulan Ramadan pada tahun-tahun selanjutnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita, memberikan hidayah kepada kita dan memberikan kekuatan kepada kita untuk kita sama-sama menghayati Ramadan Al-Mubarak ini. Mudah-mudahan Ramadan Al-Mubarak pada tahun ini lebih bererti untuk kita, bahkan untuk pada tahun-tahun yang akan datang. Sekianlah saja dulu. Aku qauli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.